It's late at night, and far down in the Gulf of Thailand, a team of scientists in scuba gear is busy at work. This is the one time of year when corals spawn in this part of the world. The sight is mesmerizing, but the scientists have little time to appreciate the spectacle. In plastic boxes, they're collecting coral eggs and sperm. Rising sea temperatures brought by climate change have seriously damaged the coral here, and these scientists are working to save it, not only for the sake of the coral, but for the 25% of marine life that relies on it. Once the collection is done, it's back to a waiting boat to start the long process of making new coral that will one day be put back into these waters. ก็เมื่อกี้ค่ะระหว่างที่เรารอก็คือจะเห็นเนาะว่าน้องออกไข่นะคะแล้วก็จะรอเวลาให้ออกไข่สักแป๊บนึงอะค่ะแล้วเราก็จะเก็บกระปุกไข่อะค่ะมาขึ้นมาข้างบนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่โรงเพาะอย่างเร่งด่วนเพื่อเอาไข่แต่ละโคโลนีอะค่ะแต่ละก้อนเนี่ยพัดไปผสมกันแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นเหนื่อยมากเหมือนกันใช้อากาศไปเยอะสุดๆเลย The mixing must happen straight away or there will be inbreeding. But after this, it's a matter of patience. For 72 hours, the scientists change the water regularly. Only then will the tiny emerging coral be ready for the next step, transfer onto earthenware tiles, where they'll grow for several years before they're big enough to be put back into the sea. Scientists have repeated this process year after year since this coral restoration project launched in 2016. Their work has restored around 7 hectares of degraded coral, a little under half the total area of the local reefs. Along the way, they've learned a lot about conditions in the reefs and what's driving them. บริเวณแนวตื้นนะคะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่น้ำมันลดลงต่ำสุดทำให้แนวปะการังค่ะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาทำให้แบบได้รับแสงกระทบได้รับแสงแดดโดยตรงใช่ค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องของแสงแดดแล้วอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เกิดจากตะกอนที่มีการทับถมกันถามว่าอันนี้คือเป็นตัวอย่างของบริเวณตรงนี้นะคะ But despite the project's initial success, it's still in an experimental phase. Scientists are working to perfect their techniques and spread them elsewhere in Thailand. But it's an uphill battle in a country where up to 90% of coral reefs have seen bleaching since 2010. เรียกได้ว่าบรรเทาดีกว่าเพราะว่าเราเลยจุดของการป้องกันมาแล้วทีนี้ในเรื่องของระดับนโยบายเนี่ยต้องแอคชั่นลงมาพอสมควรจนถึงระดับของกฎหมายที่จะแก้ปัญหาในเรื่อง climate change แต่ว่าในระดับท้องถิ่นเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ให้มันถูกรบกวนน้อยที่สุด And Thailand is just one country. From Australia to the Caribbean, coral are in trouble, and few restoration projects have the scale or resources of this one. And with a new bleaching event expected to start soon, one that could kill off much of what's managed to survive, these scientists in Thailand are doing what they can. But they say they can't save the world's reefs without more action. Eason and John Van Trieste for TaiwanPlus.